She making me like a bomb shit, eh? Kaspecho. Você deixa que tá cara da minha. You know, go from up to go buffer. So to consider 6 years. So man me mambo Gomez. Gomez go to. Hii mambo kuna nesta kwanza kuna nyimbo sana kupima mpenda na wale mtu. Kuna namna kwa Gomez. Hii Gomez kali chimuda pa chivishi. Chakula ngukula, ufu ulipo, dende nikukula kali chichose. Everything is already prepared here. Ishakudika chivishi. So mwana ni nyumba mwini ro nyumba mwini ya. Nyumba mwani. So ndikole kumpeka kwa nini? Maya wale. Kuya kubafa wale maya. Munga namna hii kwa kuba. Not kuba hapo so wanjira offside. Naweza kuturwa kuba. Chiri chose muno kupanga mnyumba ishakudika chivishi. Chigomez gopaina simuliji. Chigomez chiripo. Mukuona kama ngamuli washangamuka mkumanya special. Pafu kwambu anirongosole kwa nilongosole pafu kwambu ni ngakuni wachangamuka kweni para ine nizende kuno kwa ni weekend wale mtu anenga ni wakupa kumanya ni wakusa ni wakupusa ine uro shenjera mumanya tumuli wakupusa imwe ni wakupusa mbo kumu atu bishi kuyanga wakapanga pepara pa ine ngumu so na mwana nikutima siku yose mkwanga muri wakutendera kwenda na wale tingali mkuu ine ngumu iwe milango yako kwenye na milango yako kama ni sina yo ya kuna milango hii ndio kutoka ka unga kutoka mangala ine ngumu so na mwana naona nikutima busy na wale ni mangwa busy na moyo so ukanda pa uli kumu sasa mshindira fees chaka chaka kasongera nanga na ine na ine kuna yamba waka ndiwoyipa suzeni ndiwofiti chirunga muruke chipatara lero moyo muchipatara so nyingo zose mutakana nyingo so mutondekasha mupare mutunya matenda kaona ngada chito zako zikushika asikaona kanga wochanga asukanga bize na wale karuwa kwa bize na moyo nawe yake ukuniweza na matenda chirunga machie unipasenta mazako sina kumandra mazako ni wabula para wago ine unene so ngena kuti please shonde para ndala mambo ni kupasenta kwa maziko nguma chipatara kuna mshonde wewe akamunemeso chirunga mngene kifanya nguma ikale chomene ngapo kusira kando kama woka kanga ukati para kusira wote ndio kuti wengo kupereka ndrama nganga khalira kale ko kana mtuma kumkuru kamba kama kaya bolira chonde ndale vile nene songo nyoro ngaza ando kuma kama mpata songa dizendo matenda lero bolira nayo bolira mbakalira lero yayi para ndila mambo yakazo ngomba mambo kwa sababu wewe ndio makuije hanja watu wakaiwa kukanda kwa manufaa